de grutte skoalle. Tomke sit yn de rûnte by juf Klaske. Willeke sit op in prachtich fersierde stoel. Se hat in moaie feesthoed op mei fjouwer stippen en it sifer fjouwer. Mei Willeke no nei de grutte skoalle, juf? Ja, dêrom is it hjoed feest, Tomke. Moarn giet Willeke nei de basisskoalle. Dêr hat se al in pear kear west. No, kom, dan sjonge we in ferske foar Willeke. De bern sjonge fan hipede piep hoera en krije in doaske mei wat lekkers. En dan gean se allegear nei hûs. Thús leit Tomke it doaske mei lekkers op 'e tafel. Wat hasto dêr foar lekkers, Tomke? Hiene jim in feestje by juf Klaske? Ja. Ja, Willeke dy mei nei de grutte skoalle. Se is al 4 jier. En ikke net. Wêr is dy grutte skoalle, Tomke? Hiel fier fuort? Nee hear, de grutte skoalle is by it sebrapaad. Sil ik dy de skoalle sjen litte? Mei dat wol fan Kornelia? We rinne gewoan hiel hurd, Romke. Dan binne we sa werom. Tomke en Romke drave de tún út. Eefkes letter komme se by it sebrapaad. Gau it sebrapaad oer, Romke. Sjoch, de auto's wachtsje al foar ús. Ik sjoch de grutte skoalle al. Oh, wat stean dêr in protte fytsen yn it fytsehok. Even sjen, hoe komme we no yn de skoalle? De doar stiet in eintsje iepen. Tomke en Romke stappe de gong yn. Se hearre stimmen. Der hingje jaskes oan de kapstok, Romke. Krekt as by juf Klaske. Wêr binne dy bern dan, Tomke? Hiel, hiel foarsichtich drukt Romke tsjin in doar. En dan... Oeh, Tomke, moatst ris sjen. Wat in protte húskes. Kinst hjir poepe en pisje? Ja, ik moat yn ien hiel noadich. Ja? Oh, oeh, ik kin der hast net by. Wat binne dy húskes heech? Oh. Klear is Tomke. Se rinne fierder de gong troch. Hjir is alwer in doar, Romke. Sille we even sjen wat der achter sit? Ik hear neat. Hiel foarsichtich docht Tomke de doar iepen. Yn it lokaal stiet in grut klimrek tsjin de muorre. Der lizze matten. Yn it midden stiet in bank. Mar der boartsje gjin bern. Oh, Tomke, hjir kinne we moai boartsje. Sjoch ris wat ik kin. Ik spring samar oer de bank hinne. Joepie! Oh, ik fyn dizze grutte skoalle hartstikke cool, hear. Wolst ek oer de bank springe? Ik klim hielendal nei boppen yn it wandrek. En dan krûp ik troch it heechste gat. Is dat net gefaarlik, Tomke? Nee hear, ik hâld my hiel goed fêst. Heger en heger klimt Tomke. Romke fynt it mar knap. Mar dan doart Tomke net fierder. It is hjir sa heech, Romke. Ik bin in bytsje bang. No, klim dan mar gau wer nei ûnderen. No, dat doar ik net. Help my, Romke. Oh, Romke. Mar ik kin net klimme, Tomke. Oeh, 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 hoe moatte we dit no ha? Oeh. Romke. Wachtsje, ik wit al wat. Romke, wêr giest hinne? Romke heart it al net mear. Hy stoot de gong troch. Wêr hat er ek alwer stimmen heard? Romke race de bocht op en dan botst er tsjin juf Yteke oan. Fan skrik lit se alle lege húskeroltsjes oer de flier falle. No, wat sille we hjir no beleve? In hûn yn skoalle? No, no moat dat hjir dan net mâler wurde. No, fuort, fuort, fuort derút. Kom gau, kom gau. Oeh, Tomke falt hast út it klimrek. Klimrek? Tomke falt út... Nei ûnderen Nee, no, nee, hjir begryp ik neat fan. Romke draaft de gong wer yn. Juf Yteke suchtet en rint gau achter him oan. Tomke sit noch hieltyd yn it klimrek. En moat in bytsje gûle. Och, ik sjoch it al. Do bist ommers Tomke fan Kornelia. No, wachtsje mar eefkes, hear. Ik helje dy gau út it klimrek wei. Mar fertel my ris, wêrom binne jim hjir yn skoalle? No, Romke dy woe de grutte skoalle sjen. En ik mei noch net nei de grutte skoalle. Ik bin noch mar safolle. Ja, ja jong, dan moatst noch eefkes wachtsje, Tomke. Ik wit al wat. Rin mar achter my oan. Ja! Juf Yteke giet in keammerke yn en bellet Kornelia. Ja? No, okee. Dan docht se de doar fan har lokaal iepen. Ynienen wurdt it hiel stil yn it lokaal. Alle bern sjogge nei Romke en Tomke. Psst, Tomke, wêr binne we hjir? Kinst hjir ek lekkere bonken krije? Gean mar gau yn 'e rûnte sitten, Tomke en Romke. We soenen krekt it fruit ite. Wolle jimme in stikje banaan fan my? Dat wolle Tomke en Romke wol. En as se klear binne mei fruit iten, dan meie Tomke en Romke mei de grutte bern bûten boartsje. Tomke yn de karre en Romke dy graaft in hiel djip gat yn de sânbak fan juf Yteke. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.